Ibu. Apakah benar dengan Ibu Nurul? Benar. Perkenalkan, saya perawat Diva yang bertugas pada pagi hari ini untuk melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membuka jalan nafas Ibu, kedua untuk membuang sekret, yang ketiga untuk mengetahui diagnostik Ibu. Dari data yang saya lihat, Ibu masih mengalami susah batuk dan mengeluarkan sekret. Nanti Ibu tinggal mengikuti prosedur dari saya. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Ibu, saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu. Permisi Ibu, apakah bisa duduk? Bisa. Tangannya bisa ditaruh di dada, yang satu di perut ya Bu. Baik Ibu, yang pertama bisa mengambil nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang kedua, ambil nafas dari hidung, keluarkan dari hidung. Yang ketiga, ambil nafas dari hidung, keluarkan dari mulut ya Bu. Ibu bisa minum air hangat dulu. Bisa batuk ya Bu. Minum lagi ya Bu. Ya. Baik Bu, tindakannya udah dilakukan. Bu, saya online. Baik Ibu, tindakan sudah saya lakukan. Apakah Ibu sudah merasa nyaman? Ya. Kalau begitu, nanti saya akan kembali lagi untuk melakukan tindakan lebih lanjut. Kalau Ibu membutuhkan saya ada di ruang perawat. Baiklah Ibu, saya mohon pamit. Semoga lekas sembuh.